Культура палӑкӗсене тимлӗх уйӑрасси, вӗсене юсасси тата упрасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче культура палӑкӗсем пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Палӑртнӑ вырӑнсене те ҫитсе курчӗҫ. Ахальтен мар культура палӑкӗсене упраса хӑварасси паянхи кун ҫивӗч ыйту. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне, тӗслӗхрен, паян реконструкцине хупнӑ. Ехрем Хуҫа урамӗнче вырнаҫнӑ музей ҫурчӗ культура палӑкӗсен шутне кӗрет. Ҫак ҫурт хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать. Ҫавӑнпа та пулас ӑру валли унӑн илемне, пахалӑхне, пӗлтерӗшне упраса хӑвармалла. Юсава Чӑваш автономи 100 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ тӗле пӗтермелле тесе пӗлтерчӗ ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов. Ӗҫсене ирттерме укҫа-тенкӗ федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр объект Кузьма Кадомцев купса ҫурчӗ. 18-мӗш ӗмӗрте, шел пулин те, ҫурт шыв айне пулнӑ. Ӑна урӑх ҫӗре куҫарма тивнӗ. 1996 ҫулта ҫурта ҫӗнетме, юсама май килнӗ. Анчах та шалти пӳлӗмсен малтанхи пахалӑхӗ упранса юлайман. Чӑваш Республикинче историре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнакан 676 культура объекчӗ вырнаҫнӑ. Паян специалистсем инвентаризацилес ӗҫе вӗҫленӗ. Ларӑва вӗҫленӗ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем ҫак объектсене упраса хӑварас, тирпейлес ӗҫе сӑнаса тӑма палӑртрӗҫ.